Empok, ayo kita yuk yuk yuk. Ini kalau nggak salah Empok Jamile ya. Iya, kok tahu sih? Yang suka di YouTube ya, ikutin aja. Mari dah, Pok, mari. Mari dah. Sini abang. Ini sini, Pok, dah. Sini bentar apa? Iya, ayo ikutin dah sini. Sini. Ngape, Bang? Empok yang suka di YouTube kan ya? Iya, kok tahu sih? Ayo mau joget, Po. Ayo mau masuk YouTube juga ya. Ah, boleh dah, boleh. Seriusan, Po? Iya, nih ayo sekalian videoin dah. Iya, pan ayo pengen kayak orang-orang tuh, ondel-ondel yang lain pun pada masuk video. Ayo juga pengen, Po. Po, ya Allah, Po. Ayo udah 2 hari ini ngejingkrik di mari, nungguin Empo lewat kek, lewat kata ayo. Alhamdulillah ini ketemu sama Empo. Lah iya, emang rezeki ya. Iya, ayo pan tahu kalau Empo suka nyariin ondel-ondel ngibing terus divideoin buat YouTube, buat temen-temennya Empo tuh pencinta ondel-ondel. Ayo pan juga pengen nyampe orang-orang, nyampe temen-temen yang suka ondel-ondel, Po. Nih, ayo joget nih. Buat temen-temen Empo spesial dah. Ayo mah kagak pakai dibayar, kagak usah pakai disawer. Siap, yang penting YouTube-nya Empo bisa viral ya, Po ya. Itu kenapa tuh pegel tangannya ceritanya? Iya, Po. Ayo udah 2 hari diri di mari, Po. Ya ampun nih joget aja sampai aduh. Lah masih banget. Kuat kagak ngibingnya? Kuat kagak nih? Ayo masuk angin, Po. Ya ampun 2 hari ini nungguin di mari kagak makan kagak minum. Iya, ini nih di depan kantor ini nih. Ya ampun. Di depan kantor pemadam. Iya, Po. Padahal kantor pemadam ya, Po. Ayo kagak dikasih minum, Po. Kan air banyak ya, Po. Bagaimana tuh, Po? Ya Allah, udah nyucup aja dari selang ononya mobilnya. Lah entu dia, Po. Ini ayo pakai abangnya ngomong mulu sampai susah pengen ngomong. Ayo aku udah pergi dulu, Bang. Lah, jangan, Po. Buru-buru, beneran, Bang. Jangan, Po. Ayo, ayo joget yang heboh. Nih, ayo joget heboh nih, Po. Kagak, Po. nanti ayo kesini lagi ya. Please, Po, jangan pergi, Po. Yaelah, Po. Ya, si Empo mah.